Halo semua, kembali lagi di channel kami Opi Kicau. Kali ini gue bakal berbagi tips atau tutorial untuk pemasangan ring pada burung gereja atau anakan gereja pohon ya guys. Jadi 2 hari yang lalu gue dapetin anakan gereja ini dari pohon di sebelah rumah, di belakang rumah maksudnya. Jadi dia jatuh guys dari sarangnya, 2 ekor. Ini masih cindil banget, masih bocah banget, bulunya aja baru nembus gini nih guys. Nah tuh, jadi saya rawat, saya spet. Alhamdulillah 3 hari ini dia bertahan hidup, mudah-mudahan hidup terus ya guys. Nah untuk menambah biar bagus, nah gue siapin ring burung. Ini bekas burung blackstrut, jadi mudah-mudahan sih bisa masuk ke kakinya ya. Jadi yang perlu kita siapin adalah pelumas. Jadi kita pelumasnya di sini pakai sampo untuk bisa lebih licin di kakinya. Nah tuh burungnya nih guys. Oke, kita lanjut ke pemasangan ringnya ya guys. Tonton terus sampai habis channel ini, mudah-mudahan bisa membantu kalian untuk bisa ngasih ring atau pemakaian ring pada burung gereja. Oke, lanjut terus. Oke, tips pertama, kita basahin ringnya. Kita basahin ringnya pakai pelumas dulu. Kita taruh di sini. Cara kedua, kita kasih pelumas di kaki burgernya, di kaki burung gerejanya. Kita taruh di yang sebelah kanan. Kita taruh di sebelah kanan seperti ini. Nah setelah kita olesi, kita ambil ringnya. Mudah-mudahan bisa masuk ya. Kayaknya sih terlalu kecil nih. Kalau misalnya nggak masuk, jangan kita paksain biar nggak lecet. Kita perhatikan nama dan nomor serinya, jangan sampai kebalik. Oke, kita mulai pemasangan. Caranya, kita kumpulin jari yang 3 bagian depan. Nah untuk jempol bagian belakang tuh biarin di bagian belakang, soalnya nanti itu yang menentukan masuk enggaknya nih guys. Oke, perlahan kita masukin. Perlahan kita masukin. Kita tumpuk jari di bagian depan 3. Wih, kayaknya agak ini ya guys. Kita tambahin pelumasnya, kasihan biar nggak sakit. Kayaknya sih bisa nih, cuma terlalu licin karena kita pakai sampo. Oke, terus wih, kakinya gede guys.
Wah, kayaknya nggak muat nih guys. Kayaknya nggak muat nih guys. Aduh, kasihan kakinya. Oke, mudah-mudahan gerejaku bisa sehat sampai gede. Maaf, nggak bisa masuk guys seringnya.